Piancilna a lian 1, a neu 26na pan 28 zo le a neu 31na le a lian 2, a neu 15na. Tua ciangin Pasian in keima lim keima hong sunin kei in bawl hi. Tuipi ngasate tung, tui lak ngasate tung, ganhingte tung le leitunga a humhakte tungah ukna neisak hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah kipha-in tampi pha unla, leitung lim zo un. Tuipi ngasate tung, leitunga a gamta a nungtate tungah ukna nei ta un, a ci hi. A neu 31na ah Pasian in a bawlsa khempeuh en a, hoih sa mahmah hi. A lian 2, a neu 15. Topa Pasian in mipa la-in Eden huan ko-in a kem dingin a koih hi. Ka Pa aw Pasian, na kammal in ei lungtang ni na sungah kihel zo a Topa, tua mah ka kisap uh leitung mite a hi manin a Topa, tuni tak lo na ka kigen ka hi Topa, nangmah ka bang thupha pia ni na Topa, mithi kisapna bangin nangmah na pasang ka na se ni na bangin lungdamna tawh na kusuan pia ni Topa. Amen. A theme pen go therefore and make disciples of all nations, na hi mah a, tua lai sa ko ina ka ina. Our purpose and mission as God's family. Pasian innkuan sungah i hihna le ei sem ding na bang hiam i tua i topic ten kong, tua topic kong tel a, i tuni a, Lai Siangtho tua Genesis Piancilna a lian 1na tua i simna tua i et ciangin a, a neu 26na, tua ciangin Pasian in eima lim, eima hong sunin mihing bawl ni, a ci a, a en a pen a, Pasian in eima lim, eima lim, eima hong sunin a ci ciangin Pasian batna pen i mi i mel i muang bek hi lo a, hiam cih leh Pasian zia le hong kilamna pen i Topa Jesu Khrist hi a, Kolosa a lian 1 a neu 15na sungah hong ci hiam cih leh a kimu thei lo Pasian lim a hong lak pen Topa Jesu hi ci a, tua Topa Jesu in a lak zia, ama hong zia pen bang hiam cih leh Pasian pen i Pasian lim i Pasian lim i na tua i Pasian lim. Pasian lim le mel i cih ciangin lunghimawh i awlmawhna tawh a kidim Pasian cihna hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho in Pasian lim le mel a gen ciangin Late sung le Deuteronomy sung thuhilhkikna sungte bang ci hiam cih leh Pasian pen lainatna tawh kidim a, hehpihna tawh kidim a, Pasian pen heh hak hi, thangpai hak hi ci maw. Tua pen Pasian lim le mel a genna hi. Pasian zia le tong, Pasian nunzia, Pasian neihzia. Tua a nuai a et ciangin ah Topan hih ama lim le mel a nei dingin a siamsa mihingte hong bawl khit ciangin ukna thuneihna hong pia a ci. A nuai-ah hih sungah i et ciangin ah hih thum en pak lehang, hong leh kik pak leng, Pasian in hih Genesis a lian 1na sungah institution thum a phuhkhiat om ahi a. Tua institution pen ahih leh family hi, innkuan. Pasian in ama innkuan dingin mihingte ama lim le mel in hong bawl hi. A nihna ah kumpi ci ni, ahih kei leh ama kumpi gam kivaihawmna, tua pen uk dinga thuneihna tua i gen hong piak pen hi. A thumna ah bang ci hiam cih leh amah tawh fellowship, church, amah tawh kikholhkhawmna, amah kumpi gam a uk dinga amah tawh kikholhkhawm a, leitung nuamsa tak dinga, leitunga nuam a sa dinga, leitunga a kizel ding, leitunga zo ding, ama zia le tong, ama lim le mel a nei dinga tua a zo dinga, leitunga nei dinga Topan ama lim le mel a hong siam cihna hi. Tua ahih manin dena ka gena hong lut kik leng, a bina ukna a nei ding, ukna nei ding hong piak ma-in Topa Pasian ama lim le mel bangin hong bawl sese hi. Bang hang hiam cih leh en lehang tua leitungah, leitung in i buaipih bang hiam cih leh innkuan sung kibuaipih mahmah a, innkuan hoih ding kilunggulh tek a, hong uk kumpite kibuaipih a, uk kumpi a hoih ding kideih a, mihing khempeuh in biakna khat teitei kinei hi. Pasian a um lote nasanin a up lo Pasian zong uh hi maw. Pasian a nei lo, Pasian om lo ahi cite nasanin tua a up lo Pasian pen mah buaipih uh hi. Tua ahih manin hih thum kibuaipih a, hiah Pasian in institution thum a koihte, family, ama kingdom, tua ciangah amah tawh fellowship. Tua ahih manin aman uk ding hong piak mah in ah ama lim le mel, ama lim le mel i cih ciangin ah leitungah kizel un a cih mah in ah kei lim le mel bang nei in ah tua zia le tong, kei zia le tong tawh leitung uk un ci hi maw Topan. Ahih leh bang hanga hih leitungah tua Pasian in hih ci zahta thupha hong pia, ci gah ci pha un, leitungah kizel un la leitung zo un a cih laitaka bang hanga leitungah hih zahta innkuan sung, mihing sungah innkuan, kumpi, biakna, sahkhua hih zahta kibuaipih hiam cih leh Genesis Piancilna a lian 3-na i etsuk ciangin ah bangci, mihing thuman lohna hangin ah mawhna hong lut a, tua mawhna in hih Pasian in institution thum a phuhkhiat, establish teng, family, kingdom of God, church hong kipuk dimdem ahih manin Pasian standard, itna, siangthona, thumanna, diktatna, hoihna, cihtakna, nunnemnate ama standard a tung zo ding om nawn lo ahih manin ah, kuamah om lo ahih manin Pasian in amah mah lo ngal, ama dinmun, ama hihna a zo ding om lo ahih manin bangci hiam cih leh Johan a lian 3 a neu 16-na ah Topa Pasian in leitung mihingte hong it lua mahmah ahih manin ah a tapa tang neihsun hong pia a, a tapa tang neihsun hong pia a, amah a um mite khempeuh nuntak tawntungna, a si ngei nawn lo ding nuntak tawntungna nei dingin, nuntak tawntungna a pia hi ci maw. Bang hanga lei cih leh hiah a kipuk pen Pasian in a kipuk den dinga aman mihingte hong siam lo, amah tawh kikhen den ding hi lo a, amah tawh kizopna a nei den ding, amah tawh a kikhawlkhawm ding, ama ukna sungah nuam a sa dinga leitungah hong piangsak leh hih a siamnate khempeuh a ukto, itna, nunnemna, siangthona, cihtakna tawh a uk dinga Pasian in hiah a siamsana khempeuh hong piak ding a deih mana, tua amah mah, amah le amah hong ki self denial, hong ki self denial, amah le amah hong ki sacrifice in leitungah hong pai hi maw. Inah, a nihna gen leng, tua ciang inah Pasian in a nuai-ah bangci hiam cih leh, a neu 27-na, tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi ci. Tu laitakin ah leitungah bang hangah hih government, kingdom of God hong gen sese ka hiam cih leh, leitung kumpi gamte, Western gamte hiam, ahih kei leh India na sanah mihing in ei hihna, i identity, Pasian in hong siamna purpose kithei nawn lo inah, Pasian in kei bang hang hong siam ahi hiam cih i manphatna, dena siapan Lai Siangtho sungah gen, Kumpi David in, "I'm fearfully and wonderfully made," a cih laitakin tua i hihna, Pasian a i identity kimansuah in, numei ka hi hiam, pasal ka hi hiam, kei bang dingah Pasian hong siam hiam, ahih kei leh bang hangah pasal in numei le pasal siam sese hiam cih tua i identity na san kitheih zawh lohna om a, Pasian tawh kigamla i hih manin ah, tua manin leitung kumpite nangawn in zong Pasian i dohna mah in ah, numei le pasal ahi lo, numei pasal banga kipawl, pasal numei banga kibawl in ah, tua phalnate nangawn transgender i cih khong leitungah hong pia ta maw. Dawimangpa in pa i Pasian a dona hi. Tua lungtang i neih ciangin dawimangpa khutzat ei Pasian a do lungtang nei kihi gige hi. Tua ahih manin ah dena i gen, tun leitungah mihing khempeuh in bang hiam i lunggulh cih leh, itna kilunggulh a, hehpihna kilunggulh a, theihsiamna kilunggulh a, lungduaina kilunggulh a, thumanna kilunggulh a, corruption free kilunggulh. Ahi hang ei a a kipat ding ahih lam kimangngilh kha gige maw. Tua bang cih leh ei a kipan ding hiam cih pen Pasian tawh ka kizopna kitan ahih mana kei a kipan thei lo a na hi gige hi. Pasian tawh ka kizopna a kitan leh ken ama Pasian dena i gen banga Pasian in awlmawhna nei hi maw. Pasian in a awlmawh ciang kei ki-awlmawh theihna, Pasian tawh ka kizopna a man ciang kei ki-awlmawh theihna, kei ka ki-awlmawh ciangin ah midangte awlmawhna hong piang hi maw. Tua ahih manin ah numei le pasal a cihcih ciat pen Pasian in ama standard, ama siamsanate hei lamdang lo a khel ngei lo hi. Numei a bawl pen numei hi a, pasal a bawl pen pasal hi. Tua mah bangin numei le pasal kala Topa Pasian in a siangtho mahmah kiten ma a mawhna a bawl lo ding le amah tawh intimacy i neihna a latsakna numei le pasal hong siam hi. Tua manin numei le pasal kala mawhna a om ciangin ah lawng kingaite, zawl kingaite kiteng lo a kikhen ciang bang hang a lungtang uh kisia, bang hang a lungtang uh kitamzan hiam, bang hanga amau broken life ahi ci uh hiam cih leh, tua a kha uh Pasian in kimat ding taka hong bawlna pen kisukha a, tua amau zi lo ding, amau ta lo ding tawh ki-omkhopna a om khak ciangin ah, tua a lungsim uh, a kha uh susia kha zo ahih manin ah, a nuntakna uh susia kha zo, tua manin leitung mite lungtang kisia, tua in i lungtang a taksak ei ve. Tua manin siangthona, numei le pasal ka kikala siangthona pen Pasian in compromise ngei lo hi maw. A thumna ci ni in ah, tua kivaihawmna le kumpi, Pasian kumpi gam ci ni in, a nihna ka cihna point nihna. Pasian in Adam le Evi pen thupha pia in ah, thupha piak ciangin note leitung dimin zo un, tuipi ngasate tung, leitungah gamtang a nungtate tungah ukna nei ta un a ci hi. Hih a gen ciangin Pasian in leitung awlmawh hi cihna hi. Pasian in leitung awlmawh ahih manin ah, ama lim le mel a hong siam mihingte in ka siamsa a hing dimdiam a nungta ganhing lopate kem uh hen, amau bek hi lo in maw. Tua Pasian in a bul tungah a establish hi nuam a sa amah tawh kikhawl dingah hong siamna tua i eiten i dena i gen siangthona, Pasian tawh kizopna tungtawna ama siamsa nate it a pammaihsa a hoih a kem dingah Topan responsibility hong piak mihingte hi cihna hi. I a thumna ah lut ni in ah pawlpi tua i gen ciangin hiah Genesis sung sim leu cin a bul a kipat a kipan in ah Topa Pasian in God says, Topan gen hi, Pasian in gen hi ci den, Pasian pau den cihna hi, mihingte hopih den cihna hi. Adam le Evi a hong bawl khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, note pung unla, cipha unla, thupha ngah unla, Pasian in hopih, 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 hopih cihna hi, a siamsa mihingte maw. Tua ahih manin hih fellowship church pen amah tawh kikholhkhawmna, ama kumpi gam a ki-ukna sungah a om kizopna cihna hi a, tua ah a nuai-ah point nih in kong khen a bang ci hiam cih leh, note cipha unla, gahpha unla, kizel un. Tua ciangin leitung khempeuh dim unla, leitung zo un ci hi maw. Tua i theme ah bang ci a leh, pai unla, minam khempeuh keima nung zui suaksak un. Tua a gen pan bang ci a leh, van le leitunga thuneihna khempeuh kei khut ah hong kipia zo hi ci. Hih thuneih, a thuneihna mihingte a ei deihtelna hong piaksa tungtawna, ei deihtelna mawhna sungah i lut ciangin ah Pasian kumpi gam kisiasak a mihing in, tua mah Pasian in amah tawh kikhen tawntung dingin ah, amah do tawntung dingin mihingte hong phal lo a, tua hong phal lohna hong sap kik dingin ah Adam le Evi mawhna sungah hong kiat ciangin, Adam le Evi mawhna sungah hong kiat ciangin bang ci hiam cih leh, Pasian mahmah in awlmawhna tawh va zong masa hi maw. Amah mah in missionary na sem masa pen hi Topa Pasian in. Amah mah in mangthang teng zong masa pen hi. Amah mah in migilo i thuai lo a kihhuai pente nang le kei hong zong khia hi. Tua dingin ah singlamteh tungah i Topa Pasian in ama nuntakna hong pia, cross ah hong si a, a mihingte mawhna khialhna khempeuh ama tungah kibuak a, hih takah i failure khempeuh amah le amah kiblame in ah, kei mawhna hi ci-in Topa in a mawhna teng hong la in ah, amah le amah kiblame a, tua a khial a ithuai nawn lote hong zong khia in nang le kei tuni in ah a itna hong lahna penpen dena i gen masak bangah le, God is love i ci. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, and those who ever believe in him shall not perish but have eternal life. A neu 17na bang ci hiam cih leh, bang ci, For God did not send his Son to condemn the world, but to save the world from sins. Ci maw. Tunin mihingten bang hanga i mawhna kipulak khiat ding haksa kisa i tam? Tunin mihingten ka khialhna Topa hong maisak in ci-a i kigen ngam lohna bang hang i tam? Na sungah ken kong theihpih lo hang maw? Pasian in thei den a, a simthama na gamtatna, a simthama na hihna, a simthama na omdan teng khempeuh Topa in mu den hi. Tua ahih manin Hebrew a lian 4 a neu 12, 13na sungte ah bang ci hiam cih leh, Pasian mai-ah a kikhel cip zo ding bangmah om lo a, Pasian kammal pen namsau lang nih hiam sangin zong hiam zaw hi ci maw. Tua pen in Topa Pasian in i gamtatna khempeuh hong thei veve a, ahi hang mihingte pen dawimangpa hong ukcipna sungah, dawimangpa hong ukcipna sungah sawt kitang lo mahmah ahih manin i mawhna i kipulak khiat a, i mawhna kipholhkhia Pasian mai-ah i luikhiat ding kizum. Bang hiam cih leh dawimangpa in hong uk ahih manin tua zumna pen min bang hong ci ngaihsut deuh, min bang hong ci cih deuh cih i lungsim ah om teitei ve. Tua pen tak Pasian in hiah Adam le Eve a sap ciangin, koi ah om na hiam Adam, Adam a ci ciang, Adam in kei hiam ing ei Topa a ci lian ciang Pasian in a zum a guak tangah a kimuhna teng va sel a. Tua mah bangin Topa Jesu Khrist in singlamteh tungah a si laitakin, Pa aw, Pa aw, amaute mawhna maisakin amaute na hih uh thei lo hi a cih laitakin ah, tua sisan a luangkhia sisan, ama guaktang Topa Jesu singlamteh tungah hong si hong kikhai, guaktangah hong kikhai laitakin, nang guaktangah, kei guaktangah ka kikhai nading munah hong kikhai hi a. Nang le kei maizum nading, nang le kei kipholak loh nading teng khempeuh aman hong kipholak hi maw. Tua manin mihing khat ading, ahih kei leh Khristian khat adingin mawhna kipulak khiat Pasian mai zumhuai lo hi. Bang hang hiam cih leh amah nunnem lua hi. Aman hong it lua hi. Na zumna hong liahkhuh nuam ka hi, hong pai in. Ken hong mawhsak lo ding ka hi. Ken nang condemn lo ding ka hi. Kei nuntakna na thei uh ciangin bangzah ta sia ka maw. Topa in bang hanga hih lai san mun hong dingsak a leh kei hoih nai lopi. Singlamteh tungah kei adinga leitung hiah a kicimsa ama kumpi gam, ama innkuan, ama pawlpi a kicimsa Topa in kei bangmah lo nuntakna tungtawna lamkik nuam ahih manin, nang nuntakna tungtawna lamkik nuam ahih manin, Topa in ama mission, ama mission pen nang lungtang ah hong tuh nuam ahih manin ah, tua mana hih takah a ding thei kihi lel, hih takah a kikhawm thei lel. Pasian adinga bang i hi a? Ngaihsun leng Pasian adinga kimanpha lo hi. Ahi hang Pasian ahihna tawh ama standard khek lo ahih manin, a siamsa mite a mangthang khat zong, a mangthang dingin khat zong deih lo ahih manin, ama innkuan dingin ah Topa in tuni in nang le kei hong cial a, ama kumpi gam a nuam a sa dingin Topa in nang le kei hong sam a, ama pawlpi sungah kikholhkhawmna nuam a sa dingin, kihazatna bei nadingin, kimuhdahna bei nadingin, kimaisak zawh lohna bei nadingin, kielna bei nadingin, mawhna sungah nu le pa kal kham theih guih theih ah tua sungte a pan a suahtak zawh nadingin Topa in nang le kei hong sam hi. Singlamteh tungah a zo Topa Jesu Khrist in ei mawhna, ei zawh lohna zo mahmah hi maw. Khup Lam Thang number 4 e dikhi a, Khup Lam Thang a nuntakna sungah, leitung nopsakna sungah na theih mahmah uh hi a. Tunin Topa in zawhpih hi. Hih a zawhpa Pasian, a zawhpihpa Pasian, a zawhpihpa To Jesu, nang le nang To Jesu mah hi veve hi. Kei hong bawlpha Pasian, nang Pasian biak mah hi veve. A kilamdan na om lo hi. Tunin Topa in na lungtang khongkhak na kihong leh, ama kumpi gam ading, ama mission adingin nang zong hong sam hi. Tua ahih manin hih leitung pumpi a kisiat ciangin ah Topa Pasian in bangci hiam cih leh, dena "For God so loved the world" a cih ciangin Matthew a lian 16na sungah bangci hiam cih leh, Peter in, "Topa aw, nang Messiah na hi a, Pasian Tapa na hi," a cih lian ciangin Topa Pasian in bangci, Topa Jesu in bangci a leh, "I will build my church." Ken ka pawlpi ka lamkik ding hi. Ken ka pawlpi ka lamkik ding hi ci maw. Pasian pawlpi nang le kei lam ding hi lo. Bang hang hiam cih leh mission pen ama ahi a, pianthakna regeneration pen ama ahi a, ken mi khat amah hong kawkmuh thei bek ing a, Topa pawlpi sungah na lut ding leh nang le Pasian kal a kilem ding. Ken hong kong piak thei hi lo hi maw, a kilem ding, ama pawlpi na hih nadingin ah. Tua mah bangin ah Pasian innkuan sungah lut ding i hih ciangin Johan a lian 1na sungah bangci hiam cih leh, ama Tapa Jesu Khrist min a umte khempeuh ama tate hih theih nadingin rights a pia hi ci. Johan a lian 1na sungah. Efesa sungah zong tua bangmah in eite Pasian innkuanpih i hi ta ci maw. Mawhna pan kisik a, upna tawh Topa Jesu Khrist kei mawhna khempeuh, kei siatna khempeuh, kei maizumna khempeuh singlamteh tungah hong puaksak khin zo hi. Tua Topa Jesu in kei kipulak ngam lote khempeuh aman a vekpi in a guaktangin kikhaipih khin hi ci a. Tua sihpih a vangliatna tawh a thokik zo, mawhna in a thah zawh loh, dikna tawh a thokik zo Jesu Khrist in kei nuntak tawntung nang pia hi ci a, upna tawh na lak ciangin nang Pasian innkuanpih hi teh. Pasian innkuanpih sungah nong lut ciangin ah bang hiam cih leh, bang ci a leh, then in fruitful, note gah pha unla, khang unla, leitung zel un, a kumpi gam a ding a bang. Hih tungah Pasian innkuanpih sungah i lut ciangin ah a Tapa Jesu tawh i kizopna kisam gige a. Bang hang? Johan a lian 15na bang ci hiam cih leh, kei tawh a hong kizom tawntungte khempeuh gah pha ding uh a, a gah lote khempeuh ken ka paikhia ding hi ci. Topa'n Genesis sungah gah pha unla ci pung un a ci. Jesu in semsuah khin a, tua a semsuah khin pa tawh kizopna i nei a, amah tawh nisima Lai Siangtho sima, amah tawh nisima thungetna nei a, Topa nang kong lunggulh zaw hi. Leitung sum le pai khempeuh sangin Topa nang kong lunggulh zaw. Leitung nopsakna khempeuh sangin nang kong lunggulh zaw Topa. Ka khialhna ka mawhkhak ciangin Topa nang lungtang hong na sak ing a, a hiang nang tai ngei lo. Na itna tawh hong phong kik. Calvary Cross tunga na tapa sisan luangkhia tawh kei tua mit tawh hong en na hih manin Topa ci-a, tua amah hong itna i tel semsem ciangin Jesu tawh i kizopna nuam semsem a, i Pa Pasian lungtang kithei semsem a, hih in i Pa Pasian lungtang gen semsem a, hih in i Pa Pasian hong hehpihna le itna, mihingte a thanem a thahat lote hong thei a, tua manin ah Topa Pasian in a kammal Lai Siangtho sungah kei tawh a kizom tawntungte khempeuh gah pha ding uh a, kei tawh a kizom lote khempeuh gah lo ding uh hi ci. Tua manin Jesu tawh nisim hun sim a, i kizop ngai a, ama kammal mah i sim ngai a, amah theih semsemna i khanbeh ding kisam hi. Tua manin amah tawh i kizop ciangin ah bang hiam cih leh, hun beisa i nuntakna lui a, i sinful nature lui a hazatna i neihte, hehna, hehbaihna i neihte, impatience te, ahih kei leh mi muhdahnate, mi maisak zawh loh tampi i neihte maisak zawhna a man dam cikcik in ah hong pia hi maw. En ki cultivate toto hi. Tua pen bang ci hiam cih leh, Galatia lian 5 neu 22, 23 sungah kha gah pen nam kua gen maw, kha gah tua khat a gen maw, fruit of the Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, meekness, self-control maw, faithfulness, self-control. Tua teng Topan hong neisak hi. Amah tawh kizom lo a, nisim amah tawh hun i zat loh ciangin ah Khristian tampi takte i pianthak khit hangin ah amah tawh kizopna a na kip lo i hih manin ah tuni a Khristian tampi takten ZCF ten i buaipih pen bang hiam? Leitung in i lelh mahmah bang hiam cih leh kihazatna, kimuhdahna, amah hong kibawl hoih masa heh, aman ngaihdam ngen masa heh ci maw. I Topa Pasian leitungah hong kum laitak ah maw, aman amah hong kibawl masa heh ci lo a, keimah mah va pai in ken amaute mawhna va sihpih ning ci a, tua a mawh lo pa in singlamteh tungah, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. I Khristian hinkhua maw, mi a kibawl hoih ding kimu masa in ei kibawl hoih ding lam kum kha lo na kibawl. Tua in Pasian kumpi gam kilam nading pen dong kholhsak mahmah hi. Tuni in ah, tua ciangin ah hiah church a man dena, Topa Jesu in Matthai lian 16na bang ci hiam cih leh, I will build my church. Aman ken ka pumpi ka lam ding a ci. Ahih leh eite purpose le eite mission ding bang a leh, aman a pumpi lam ding ahih leh, eite ahih leh Marka a lian 16, 15na bang ci hiam cih leh, a lian 16, 15na bang ci hiam cih leh, tua khit ciangin amaute tungah, leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. 16na, lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi. I mission masa penpen, i purpose masa penpen bang a leh, thu um mi khat Pasian innkuan sungah i om ciang i purpose masa penpen kha mangthang vei teiteina hi. Bang hang hiam cih leh Genesis ah Topan a mangthang nang le kei hong zongkhia masa pen hi. Awlmawhna nei Pasian hi. Itna nei Pasian hi. Lainatna nei Pasian hi. Nidangin ah, Sia Do Khupte khawng Lamka hong paipai lai un, Saint Paul huang sungah zan nitak a kipan ka mitkha a om den a, tua chairman pa U Lian nute pawl, kei nute pawl, missionary day kizang zel hi ven. Tua hun ciangin ah, neu lai-in hong paipih hong kikhoppih uh a, piakkhiat nading a gen ciang un a, mission a ding a gen ciang ka nupite, tua U Lian nute, ka nute pawl a neih a lam kheng khempeuh sutkhia in ah, a guaktang pia lui mai, tua nikten pek uh tawh kivet vilvel in kikhop tawp ciangah tua dan a ciah zel uh maw. Mission a ding a na kipia. I ka cihnopna tu hun ciangah i veina pen ei va kuankhia thei sese lo mai thei. A hiang thungetna tawh pang thei hi teh maw. Ahih kei leh missionary te Topa a kisapna bang uh amaute a dingin ah, nang mission ahih manin ah amaute a na dong huh in, amaute a na huh in, a na panpih in, a it ding, a hehpih ding, sum le pai tawh huh ding pia in. Tua mah bangin i neih sunsunte Pasian kiangah piakhia leng i Topan na ciamteh vilvel hi maw. Kei zong ka nu le ka pate, ahih kei leh ka nupite in tua cigah hong tuhsakte uh ka neu a kipan ah, tuni tan bang hanga mission kong piangthak ciang hih zahta vei ka hiam cih leh, tua a gah ka hihna kei kithei ka hih ciangah maw. Tua hi in Pasian in mihingte khat zong a mangthang ding a deih lo hi. In tua ei purpose taktak pen nang na manthat nuam lo banga, nang tangtawn hinna, nang nuntakna tawntung na neih nop banga, Pasian in zong midangte nuntak tawntungna a neih ding lunggulhsak hi maw. Tua hi manin Pasian pen hong awlmawh Pasian ahih manin en zong mi i awlmawh lo thei lo hi. Khamangthangte i it lo thei lo hi. Khamangthangte a dingah thu i nget lo thei lo hi tuni in ah maw. Tua i purpose masa pen hi a, i mission ahih leh hong thu hong up uh ciangin ah bangci hiam, Matthai 28na i hong teel pen uh. 28na bangci hiam cih leh, a neu 18na pan, tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khinta hi. Tua ahi ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui suaksakin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun, a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk un, a ci hi. Topan thumanna thupisak hi. Tuni in ah pianthakna, upna, Jesu Gumpa le Topa sanna a hun lo a ci hi keng. Tuni a leitung bangzah ta buai hiam, leitung bangzah ta hizah a i kumpi sung, innkuan sung, biakna sung buai hiam cih leh, Mahatma Gandhi in bang a na ci hiam cih leh, Khristian kici khempeuh in Topa Jesu thuhilhna zui le uh, leitungah Khristian lo khat zong om lo ding hi na ci maw. Tuni a i mawhpuakna, Khristian i hih leh i mawhpuakna, i responsibility a maimai Sunday a kikhop a na hi lo ahi. Bang hang hiam cih leh, mihing mawhna hong pukna pen Pasian thuman lohna hi a, Topa, i Topa in a last greatest commission a, the great commission a hong piak zong a tawpna dongah thu mang un ci. Tua i thuman nadingin ah Pasian Kha Siangtho in hong kithuahpih kisam a, mihing i hihna tawh kizo lo ahih manin ah, tua manin ah Hebrew a lian 11na neu 6na bang ci hiam cih leh, kuamah in upna lo tawh Pasian lungkimsak thei lo a, amah lunggulhna takpi tawh earnestly a zong taktakte Topa in lawmman kipahman a pia hi ci. Tua mah Luka sungah bang ci hiam cih leh, ngen un, na nget peuhmah kong pia ding ci maw. Tua khat veivei Khristian ten i ngette uh selaw thei luai daw, dai thei luai tam ka cihna hun ciang om ei ve. En leitung nate bang kilunggulh, sum le pai zong kilunggulh, cidamna hoih kei a ci hi keng, i lungsim dam nading sang i pumpi tam nading ki-ut zaw kha pahpah maw. Vantungah i hauhsatna ding sang leitungah hauhsat ding ki-ut, i tangtawn mun ding hi lo ahi, leitung kisia khin ahi. Leitung kisia khin a, tua sungah nang le kei i bit kisam a, nang le kei i bit ciangin midangte bit nading zong i zonsak kisam hi maw. Tua ahih manin Topa kiangah thu i nget ciangin, Topa ka lungtang nong luah ding ahi, Topa ka lungtang hong balkham in, kiphal ka hi Topa, kei nang zat hi nuam ka hi, nang deihna bangin zongin Topa, ka hihna bangbang tawh hong sang Pasian na hih manin, kei na mai-ah ka kim kei ding hi Topa, ka mawhna kong pulak hi. Ka mawhna ka khialhna bangbang tawh nang kong zuan hi Topa, nang siangthakna lo tawh ka gamtat khialhna khempeuh Topa nang hong thaksuaksak thei teh ci-a upna tawh pai a, tua kipan a Topa nang nungzui dingin ah, nang nungzui dingin thukhensatna ka la hi ci-a, ama thukhensatna i lak ding ciang Topa Kha Siangtho in, ama Tapa Jesu i up ciangin a Kha Siangtho in eite hong luah hi a, tua Kha Siangtho in hong gualzawhpih ding hi. Tua ahih manin hiah Matthai a lian 28na a tawpna bang ci hiam cih leh, a tawp dongin kong ompih ding hi, a ci pen kei Immanuel Pasian ka hi, a ci ve. Isaiah ah Immanuel hong piang ding hi a ci maw. Aman a tawp dongah hong si ngei nawn lo ding hi Topa Pasian in maw. Tua kha tha tawh a nungta ding, mihing leitung dangte nuntak bangah a nungta lo ding, numei le pasal kikalah zi le ta tungah a citak ding, lawmngaihna kikal tungah numei le pasal kalah a thangtat lo dingah Topa in eite hong sapkhiat hi. A hi khinsate, a na gamta khialsate zong Topa in hong puahpha thak thei hi, ama sungah i om ciangin ah maw. In Topa in a mawhsak ding hong pai lo a, itna tawh a sam ding hong pai hi. Leitung i nuntak sung bangcik ciang kisi ding cih kithei lo a, Topa in i nuntak sungin hong sam a, hong sap sung hun i neih sung den ciang bangci ding cih kithei lo. Ahi hang tua i nuntak sungah ama kiang lam i zuat man kei le den ciang kisikna hun om lo ding a, itna tawh hong sampa in ama, bangci dia, ama thukhenna man tawh thu hong khen ding a, ama standard compromise thei lo ahih manin, ama standard a zopa a tapa Jesu tawh kizopna i neih man kei leh aman thu hong khen veve ding a, tangtawn gawtna hi ding hi maw. Tua ahih manin tunin nang le kei mawhpuakna pen a masa penpen ah keimah mah in Topa Pasian kua hi hiam? Van le lei a siampa kua hiam? To Jesu ken theih sem ka ut ci-a i zon ding hi a, i kipiak ding hi, i lungtang i piakkhiat ding a, tua khit ciangin ei hong khekpa, ei hong kilamdangsakpa, nuntakna lui pana nuntakna thak hong piapa, lei vantung gam tun nading hi lo, bek hi lo a, leitung a nuntak sungah a lui khup lamthang hi nawn lo a, a thak khup lamthang a bawl theipa Pasian in leitungah kilamdanna hong neisak thei hi cih tua theihna hi maw, Khristian nuntakna. Tua ahih manin i purpose, i mission a neu hi lo hi. Na lianpi nei hi hang. Tuni-in ah office ah a sem kiom ding a, ahih kei leh private sector ah, government ah a sem kiom ding a, tuni-in na gamtatna bek, na kam awnem zatna bek, mi na hehpihna bek, mi na awlmawhna bek tawh zong Jesu Khrist lim le mel a nei, a lak theipa na hi hi maw. Tuni-in kei zong ka hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in mawhna selcip, mawhna i selcip ciangin ei sungah a dongkhol om a, mawhna i selcip loh ciangin kisuakta hi. A khial thei lo, thei lo a, ahi hang a khial lo a leitung a zopa Topa Jesu in hong zawhpih ding hi. Tua hong zawhpih nadingin ah tamveipi tak puk kha thei mah ni teh, ahih kei leh tamveipi tak thanem kisa mah ni teh, ahi hang Topa in hong zawhpih ding hi. Bang hang hiam cih leh sihna in a zawh loh Topa Jesu tawh kizom na hih tak manin ah maw. Tua hi tuni-in ah i mission pen ei tawh Pasian kizom masa, ei purpose pen ei tawh Pasian kizom masa, Jesu tungtawn ah. Tua ciangin ah i kizoppihpa midangte theihsak ding. I kizoppihpa midangte in a theih ciang ama nungzui muanhuai. Ama nungzui muanhuai i cih ciang Lai Siangtho compromise lo, amah tawh kikhawl mi, Jesu a dinpih, bang hiam cih leh, "I shall acknowledge those who acknowledge me. I shall disown those who disown me," maw. A cipa thu compromise lo ding a Topa nang le kei leitung i nuntak sungah hiah i sep ding a mission hong pia hi. Tua ahih manin khamangthang a vei zo semsem ding, mission a semkhia zo semsem dingin i pawlpi mite, i vekpi in ah Topa Pasian in thupha hong pia hen la, tua bek hi lo in ah tuni taklam hun in ah i hiah worship team te in ah hong paito hen la, ka la deih mahmah, "I have decided to follow Jesus." Tua hun sung in ah a ding utte i ding ding a, na lungsim ah nang khensatna nei a, Topa ka hih zawh zahzah in nang nung hong zui ning. Topa ka mawhna mihing mai-ah im zo kha mah ning, ahi hang nang mai-ah im zo kei ning, kisikin nang kiang kong zuan hi. Hong maisak in Topa, Jesu ka um hi, Jesu in kei mawhna phawk khin zo hi ci-in Jesu min, Jesu ka sang hi, a ci nuam i om leh i ding ding a, Topa ka phukkhak ciangin zong nang hong phong ding hi teh. Bang hang hiam cih leh Roma lian 8 a neu 1-na ah, "Therefore there is now no condemnation those who are in Christ," ci-a Topa nang mawhsak ngei lo ding hi teh. Ka hihna bangbang tawh kong zuan ngam hi Topa. Hong maisak in, na itna ka telsiam nuam hi, ci-in ah tua Topa a ding a, ama lamah kihei ding le ama thumang ding le ama mission, ama family, ama kingdom of God, ama church sungah a thakin a ka hih theihna bangbang in ken pan ka la thak ding hi cih leh i tutna panin ah ding ciat in ah lungsim takpi tawh ki-apna tawh "I have decided" cih sa ni. Tua tawh kei hun hong zo hi ning. Ngam ei. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. Behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No omkhawmnate tungtawn panin Topa nangman mitcih lungtang hong lawng inla, tua bek hi loin Topa tuni taklam hunah Topa nang a dinga a lungtang Topa hong hei thak a, a ngaihsutna nang lamah hong pia thak Topa hong dingte khempeuh Topa nangman ciamteh inla Topa, Ruth in na Pasian ka Pa, Naomi kiangah na Pasian ka Pasian hi dinga, na paina munah ka pai dinga, na sihna munah ka si dinga, na kivuina munah ka kivui ding, sihna lo buangin nang tawh kei khen kei na cih mah bangin Topa, hih laisan munah Topa nang hong teel a Topa, nang a dinga a lungtang hong piate Topa nangman ciamteh inla Topa, a nuntakna uh kilamdangsak inla Topa, a kilamdang bek hi lo a Topa Pasian aw, amaute nuntakna in midangte nangawn lawng kha a Topa Pasian, mite in hih pa tua mei, hih pa Pasian tua mei, ken zong deih ing a cih theihna ding un Topa nangman a lamdang na thupha pia in. Tua bek hi loin Topa, amau mimal le a innsung le pawlpi le Topa, minam sungte ah Topa nangma nungzui muanhuai a bawlkhia thei ding le nangma lim le mel a lakkhia thei ding nangman thupha hong piaksak ciat in cin na hehpihna kong thum hi. Tua mah bangin Topa Pasian nangman Topa, a kicimsa nangma pawlpi, a kicimsa Topa nangma ukna gam, a kicimsa nang tawh kikholhkhawmna Topa, na tapa Jesu tawh Topa nangman Topa nong kizomsak kik a Topa, na tapa Jesu a um a a sangte khempeuh Topa Pasian nangman Roma lian 8:29na Topa, nangman na theihkholhsa mite, na sehkholhsa mite Topa Pasian, na tapa tawh a kibang semsem dinga Topa, amah sutna amah batna khang semsem dinga cia Topa, mawhna hanga a mangthangsa a kisiasa tua nang batna Topa, Jesu in Topa leitungah a nuntakna mahmah tawh hong lakkhia in Topa, tua Roma lian 8 a neu 29 nangmah tawh a kizom mite Topa, Jesu hanga nang tawh a kizom kikte in Topa, nangmah batna neih kik semsem ding ahi cih Topa, tua na Lai Siangtho in a gen mah bangin hih laisan munah Topa, ZCF na tate Topa, nangmah batna a khang semsem ding Topa, na kha tha tawh dim inla Topa, mawhnate kiphawksak a Topa, a mawhnate uh Topa a kigenkhia ngam dingin zong Topa nangman huh inla panpih in Topa, na itna na hehpihna kicing a Topa, lauh ding hi lo cin a Topa, zahtak ding, it ding, a thu man ding Pasian na hihnate Topa a thakin phawksak in cin na hehpihna ngenin nong ompihnate le Topa Pasian nangmah kammal thupha na piakte hangin lungdam thu ko in Jesu minin hihte teng khempeuh nangmah hehpihna tawh khawm mai nuai hong luikhia in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen.